He començat l'occità a la maternella, a la Mairalo. He continuat al primari, al col·legi, mas me sui a restar al liceu perché hi havia pas plus l'opció e donc he pas plus continuat l'occità. L'he guardat un pauc dedin, mas l'he pas trop parlat. Fazio un briu que havia pas parlat occità. E non disia che has fatto un po' di teatro? Oh, me l'Usegne Andriu aveva fatto di teatro per il col·legi alla sala de cinema della baracca e ero plao a me los colleghi della classe facevano di teatro e la peça che giocavano era la Tustasada. La Tustasada d'après Peire Cornelio, credi, qui con l'Ital. Io fazia pas trop los roles, me m'occupava de la luz e del son de tot el món que passava, mas beleu me sueñi d'uno partido del texte. Es lo tipe e la fenne, lo tipe dis valio plus leu sul bitllet per la plaça aire. La fenne dis mas los bitllets sostiu que los ha sarat din lo saquet amb l'esclau de l'autor e lo tipe dis mas lo saquet non, la fenne dis mas lo saquet lo t'hai donat quand sui zanado al comus e lo tipe disioi me lo sui oblidat al bar e la fenne disioi de qui fazia al bar. Et le type dit, et il faisait, bevait une cop par dit, et tu pour aller pas dans la pizza à l'hostal. Et a quoi t'agradava quel cursus occitan? Era une option, mais per eu estava pas une option. Era normal de fa occità per eu. Es la langue régionale. Et los papetes la parla, donc per comprendre ce que disent los papetes, era pla de saber la parla també. Meus parents la parlavo pas, la comprenio, sabia dire quelques mots, mas la parlavo pas completament. Tots meus camarades que eren amb eu al col·legi la parlo també. Et havia un col·leg qui li ha proposat de venir ell, mas ha pas pogut se liberar, donc sui tot sol. Professor Andriu era un tipe pla que cercava pas a nous deixar tot sol, cercava a nous tirar vers el naut e per nos ajudar. Fazia al col·legi hi ha de matèries que fazen en occità. Fazia l'història, la geografia i l'educació cívica amb l'Usegne Andriu e quan sui arribat al liceu eri un peu perdut perquè ara l'història en francès és completament diferent, donc eri un peu perdut. E pensi que és pla de guardar aquella lengua del primer atse, de que encara en pitzu, de començar l'occità. L'occità és la lengua davant d'aquí, donc és quand una lengua importante per aquí. Coneixi pas gran causa d'aquell país, mas coneixi l'història del país gràcies a Senyor Andriu, que nous contava d'història, e voilà, ne coneixi un peu l'història del país egali. Coneixi los contes de la calquera, el cavall de la calquera. N'hi ha un altre, coneixi pas el nom, mas l'història me souveni un peu. És l'història d'un tipe d'aquí que anant cercar de cau a Tanus, trobera una drolla a Tanus. Et c'est marré derrière crisi. Mais ça ne passe plus exactement des histoires aquí. Des boudous, quoi. Oh, des boudous, ouais. Et le cavall de la calquera, la connais? Me souviens pas plus, mas me rappelle que c'est un cavall qui s'estira per faire entrar le maximum de personnes dessus.
Mas quand nous signons la cruz es faig per un de los roles, le caval se transforma en fun et devient le diable crezi. Sui beni, mas sabia que fazia l'unden que havia pas par l'Occità, es per aquò que ha deixat passar los ancians, per me fa rappelar un pau de la langa perché havia un pau d'oblidat. Sai pas ce que voli fa plus tard, mas uro sui a Toulouse en Paul Sabatier, l'IUT Génie Mécanique. Donc, estudi ici dans la mécanique et ça y passe que fa des... Et de què pots fer amb aquell diploma? Podem fer un boussi de tot perquè és la mecànica en general fazent utilitzant de màquines per treballar el fer, l'aluminium i aquí. L'Occità per io és quelqu'un de personal que me servicia per parlar amb els anciens i aquí. L'espanyol a un peu pres el dessus sur l'Occità, donc qualque mot en Occità els he oblidat a causa de l'espanyol, mas penso que quand même m'ha força ajudat per l'espanyol.